Byenveni pour swiv en lot magazin spor. Ozordi dan magazin nou pran size tel ki volleyball, basketball ek football, ek bann dernyen update lo Zwe de Zil. Nou premye size i bisiklet. Lekip Sesel pa ti ranport okenn meday dan 10yenm Zwe de Zil Moris. E sa lannen Madagaskar, nou swete ki nou lekip i kapab ganny zot form e anmenn meday. Dernyen fwa ki lekip Sesel ti ganny meday dan bisiklet kot en Zwe de Zil ti an 2015 La Réunion, e sa meday ti dan kont lamont par lekip. Ozordi Jefferson i zwenn enn bann siklis ki'n konn pa mal sikse dan sa spor, Hedson Mathieu, pour diskit en pe sans Sesel dan sa prosen Zwe de Zil. Premye meday dor Sesel dan bisiklet kot Zwe de Zil ti an 2003, kot zwe ti fer Moris, ler Hedson Mathieu ti ranport lor dan kont lamont endividyel. Apre sa, 4 an pli tar, an 2007, i ti reisi defann son tit Madagaskar. An 2011, lo later Sesel, Mathieu ti ranport trwa meday bronz, de parmi ti vin dan kont lamont endividyel ek road race, avan ki ti met zefor ansanm avek Chris Germain, Andy Rose ek Edward Pothin pour ranport en trwazyenm bronz dan kont lamont par lekip. De Zil ti an 98, mon ti annan zis 17 an. Mon ti fer mon premye meday bronz La Réunion. Apre, mon dezyenm Zwe de Zil, mon ti fer Moris, kot mon ti war mon dekros mon premye meday lor dan kont lamont endividyel. Apre, nou ti fer par lekip, nou ti fer meday bronz. Apre, son trwazyenm Zwe de Zil ti Madagaskar. Mon ti war mon dekros mon meday lor ankor dan kont lamont endividyel. Apre, nou ti fer bronz par lekip ankor. E mon katriyenm Zwe de Zil, konmsi mon ti fer mon rotation, konmsi mon ti anvi toultan fer kat, konmsi kat Zwe de Zil dan Losean Endyen, akoz sa kat zil ki fer Zwe de Zil, mon ti 2011, kot mon dernyen Zwe de Zil mon ti fer, mon ti war mon sorti avek en meday bronz kont lamont par endividyel, kont lamont par lekip, mon ti sorti war mon avek en meday bronz menm, konmsi mon sorti ek trwa meday bronz, endividyel, par lekip avek lakours 100 mon ti war mon dekros trwa meday. Selman, anyway, mon ti dezapwente, mon pa ti kapab, konmsi, trwa konsekitif. So, mon ti anvi tir mon, konmsi, mon dernyen zwe, mon ti anvi fer tir en lor Zwe de Zil isi, me anyway, mon pa'n arive fer li. E parkour ki nou ti fer osi, i pa ti dan mon faver osi. Akoz nou ti abitye fer kont lamont pour lo highway, me in swa nou fer kont lamont endividyel Barbarons ki pa ti dan mon faver. E mwan, mon dekros mon meday bronz, mon pa ti satisfe, selman anyway, touzour en meday. Zisteman, sa bann sikse i bann zoli souvenir pour sa siklis. Sirman, performans Hedson Mathieu in enspir bokou bann zenn ki pe monte, e dan dernyen Zwe de Zil Moris an 2019, Sesel pa ti ranport okenn meday. Par kont, La Réunion an 2015, Sesel ti reisi ranport meday bronz dan kont lamont par lekip atraver defen Fadi Confiance, Dominique Arissol, Ahmad Arissol ek Chris Germain, avek zot ki ti anrezistre trwazyenm letan pli vit dan sa levennman dan 1 erdtan 7 minit 41 segonn. E sa lannen, eski lekip Sesel in pare pour retourn lo podyonm? Well, manrmay, nou pe train en pe for pour kapab ganny sa meday la. Konpran? E mon krwar, konnen en pe difisil. Selman nou perdi en pe pandan sa dezan avek COVID, nou perdi en ta konpetisyon avek en ta training. Selman nou la, nou pe esey catch up avek sa bann konpetisyon. Ek lagras Bondye, kekfwa nou kapab ganny meday bronz pour par lekip. Menm, anyway, never know, kekfwa meday bronz, swa meday larzan. Selman lor mon konnen en pe difisil akoz Moris zot en lekip ki vreman for avek La Réunion. Anyway, ek lagras Bondye, arete ki zot kapab vin avek. Pour le moman, Sesel i annan set siklis ki lo kan lantrennman Sid Afrik an preparasyon pour 11yenm Zwe de Zil ki pou fer Madagaskar. Lekip i tre zenn. 2019, ti annan sa COVID ki ti'n tape, ti'n kolaps en kou spor, pa zis bisiklet, ti spor antye. 2020, 2021, konmsi ti'n drop. E nou ti rekomanse an 2020, apre ti annan problenm federasyon, ti bezwen reform federasyon, ti annan bann issue ki ti arive lo federasyon. Nou ti bezwen reform en lot federasyon, avan ti Seychelles Cycling Association, me la nou bezwen Union des Cyclistes de Seychelles. Nou ti bezwen refer en federasyon, konmsi nou back to square one. Konpran? Nou bezwen, tou sa bann ki ti dan lepase, nou bezwen rekomans li la, de nouvo. E bann siklis osi ki ti'n dekouraze, ki ti pa ti pe war zot. E la mon war bokou bann zenn ki, konmsi, ki pe monte aktyelman la. E mon krwar depi sa lannen konmanse, mon krwar mon pe organiz lo kote konpetisyon isi. E mwan, bann zenn ki pe monte, mwan, zot, si zot kontinyen koumsa, ka, selman, anyway, la nou annan sis siklis ki al Sid Afrik preparasyon pour Zwe de Zil. I annan zis enn ki'n tournen akoz pour lo problenm, anyway, lafre, i en pe fre. I annan zis senk siklis Sid Afrik. E mon krwar zot pe fer byen laba. Anyway, lo sa preparasyon pour Zwe de Zil. Me i ete, ou get bann oponan larezyon ki, dizon, ou annan en pe lenformasyon lo zot, ki mannyer ou war zot, kwa zot kapab perform? Ben, Moris, mon kapab dir Moris zot vreman for. Mon kapab, zot, akoz zot train, zot pe train avek Michel Thèse, ki ti enn mon coach Lafrans, li menm ki pe train lekip Moris. E mon krwar i en coach ki toultan ki'n montre son potansyel dan sa lemonn bisiklet, i ti dekros meday bronz dan Zwe Olenpik avek Lafrans. E li ki'n toultan mon coach. Li ki'n fer mon progrese, in fer mon ti meday lor Zwe de Zil. E li ki la aktyelman, li ki pe okip lekip Moris. Anyway, Moris in ariv en serten nivo ki nou pa pe kapab pas lo la. E kekfwa dan lefitir, nou pa konnen kekfwa ki arive, nou kekfwa i annan siklis ki kapab al overseas, menm, anyway. Anyway, nou pa konnen ki kapab arive ankor. Petet ou kapab dir pour dir nou osi, si se li mank bann ankadrer etranze ki devret la avek nou pour en serten letan, pa zis letan pour annan bann gran zwe, tou letan pour devlopman bisiklet. Non, i enportan, parey nou kapab ganny bann debouseman pour bann, parey overseas, parey Lafrans, parey sa bann dimoun, sa bann ankadrer etranze ki ler zot vini zot. Zot kapab tir siklis Sesel pour anvoy kekfwa Lerop, akoz nou annan plis sa kontak, plis konpetisyon, ou konpran? Parey isi nou menm, nou kapab fer li, selman nou napa sa kontak pour nou anvoy siklis deor. Kekfwa zot annan plis sa knowledge deor. Nou, kekfwa nou annan knowledge isi. Kekfwa zot annan plis sa knowledge pour kapab tir siklis Sesel. Akoz si nou pa siklis i reste isi, nou pe compete ek kanmarad, toultan nou pe en sel nivo. La ou pe get Moris, Moris toultan zot pe al Lafrans zot. Pe fer bann staz Lafrans, pe fer konpetisyon aletranze, ou war zot pe progrese lannen par lannen. Pa isi nou, si nou reste isi, nou pe compete antre nou. Nou pou stuck lo en nivo nou. Ou konpran, fodre sa siklis, sa atlet, li, i ale al overseas, i al compete ek bann lezot siklis, sa ki fer en siklis progrese. Si nou kontinyen train depi Zanvye ziska Desanm, training i pa fer nou progrese, li konpetisyon ki fer nou progrese. Ou konpran, nou bezwen fer training, konpetisyon, training, konpetisyon, akoz training li, i maintain nou nivo. Konpetisyon ki fer nou progrese. Akoz si ou pe train, ou train, ou train, i napa nanryen. Si ou pe reste, ou stuck lo en level, ou war ou toultan pe stuck. Tou siklis i menm nivo, tou dimoun i fini konn kanmarad. Parey letan deor i annan 100 e kek siklis, ou pa konn sa boug, ou pa konn sa, konmsi i varye, isi nou fini konn tou siklis nou. Parey letan mon ti deor, Lafrans, ti annan diferan kalite siklis, diferan kalite nivo. Ziska konmsi, ben, sa boug ou sey tay ek li, konmsi ou arive, toultan ou sey catch up, be isi toultan tou dimoun i dan menm kalite kanmarad, ou konn sa, sa i pas byen montan, sa i, konpran, i koman. I swet tou Seselwa pour vwar Sesel fer byen dan prosen Zwe de Zil, me lakle i bon preparasyon fizikman ek mantalman. Ki lankourazman ou annan pour nou lekip Sesel dan bisiklet? Anyway, mwan la, pour zot en kantite. Sa leksperyans ki mwan mon'n fer bisiklet, sa parkour ki mwan mon'n fer, mon ti anvi konmsi pas avek bann siklis, konmsi ankouraz zot konmsi, ou konpran? Mon ti anvi zot fer pli byen ki mwan mon'n fer, ou konpran? Sa ki lenportans, akoz lemonn i evolye konmela. Akoz mwan, sa ki mon'n aprann dan lepase, mon ti a kontan pas ek lezot siklis, donn zot sa lankourazman, dir zot ki pou fer, dir zot konmsi donn zot sa motivasyon. E sa i mon bi. Konmsi sa, mon pa kapab kit sa leksperyans ki mwan mon'n gannyen, mon bezwen partaz li. Ou konpran? Fer zot vin pli profon dan sa sport, konn en pe plis. Lekip nasyonal bisiklet Sesel i ekspekte al dan sa Zwe Losean Endyen avek wit siklis, e ziska ler bann ki pa'n al lo kan lantrennman i ankor pe partisip dan bann lakours ki lo kalandriye lasosyasyon aktivman. Si en sport dan Zwe de Zil kot Sesel i gard zot dominasyon, sa i pa lot ki volleyball fanm. Ziska la, fanm Sesel in ganny kouronnen sanpyon Losean Endyen kat fwa e trwa ladan ti konsekitiv. 2023 Madagaskar, eski zot pou al pli lwen ki sa? pour zot azout en senkyenm tit dan zot koleksyon. Sirman sa i target lantrener Julien Onésime ek son bann zwer. Nou zwenn Vitana dan magazin ki fer nou vwar en pti pe preparasyon nou lekip. Lekip volleyball fanm Sesel ti ganny kouronnen sanpyon Losean Endyen pour premye fwa an 2003 dan zwe ki ti fer Moris. Me 4 an pli tar, zot ti apre ganny detronnen dan zwe Madagaskar, kot la zot ti ganny meday larzan. E ti dan sa fason ki bann fanm Seselwa ti fer zot retour lo pli o mars podyonm, in style, dan zwe ki ti fer isi an 2011. Depi la, larout ti'n trase, parski 2015 La Réunion, anba gidans lantrener Julien Onésime, ti ankor en lot meday lor. E zot ti konplet zot hat-trick an 2019 Moris, ankor anba bon direktiv lantrener Onésime, letan zot fer tonbe bann Malgas dan final. E sa ki ti pli spesyal avek sa enn sikse, sete ki zot ti le sel sports lekip pour ranport meday lor. Mon kontan, ankor en meday lor pour mwan. I pa zis pour mwan, pour Sesel antye. Pour tou mon bann zanmi, pour mon bann sponsor, mon bann zwer kot Domino, e mon vilaz Takamaka. So, mon vreman, vreman, vreman kontan. 4 an pli tar, 2023, lekip i ganny en lot latas pour defann zot tit. Dan volleyball, dan tou spor i annan sans. Normal pour dir i annan sans. So, wi, nou annan sans. Me par kont, mon pa tro kontan zwe lo non zwer, mwan. Mon kontan tou dimoun i travay. Si tou dimoun i travay, la nou annan en lot sans. La nou sans i double la. Pa mwan, mon entel, ou entel, se pa kwa, mwan, mon bon, mwan, mon isi, mwan, mon laba. Mon pa dakor ek sa, mwan. Mon dakor tou dimoun i commit son lekor pour nou travay. Alafen la nou sans i pli o ki sa. I annan en pe letan deza depi ki en preseleksyon 19 zwer sorti dan tou klib lo Mahé ek La Digue pe antrennen. Lantrennman i deroul trwa fwa par semenn, dan Lendi, Merkredi ek Vandredi. La, byen lebra i bouz, byen normal. Devan tou normal, sa fer byen, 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 sof byen. Apre nou konmans kontrol. 40 dig, 20 volley. OK? Annou. La travay i for lo sa laspe teknik, san negliz bann lezot laspe. La mon ariv lo lavites, bann zwer pe travay zot lavites, definitivman. Mon pa bliy lafors, nou pa bliy lendirans, tousala. Me la nou lo taktik. Si ou pe vwar, la nou pe konmans travay serten dan tou pozisyon ki annan. Pour nou kapab at least konnen ki mannyer nou kapab zwe. E nou konnen en pe nou bann oponan, so i pou pli fasil pour mwan ler serten travay dan tou sa pozisyon ki annan, from 1 ziska 6, la nou pou kapab dir mannyer nou ete. E nou commit bann zwer, mon kapab sanz bann zwer, rotate bann zwer e vwar ki mannyer zot ete dan bann pozisyon. Lantrener Onésime, ki pandan son letan konman en zwer in konn bokou sikse avek lekip Takamaka, pe ganny asiste par Henrico Ernesta. Pandan son karyer konman en lantrener, in konn pa mal sikse, in ranport de meday larzan avek lekip nasyonal zonm konman asistan lantrener, e apre in ganny de meday lor avek lekip fanm konman head coach. Enteresan avek lekip, preski tou zwer ki ti la an 2019 Moris i ankor la, apard Belly Rajacline ek Geneviève Nicette. Se ankor Petra Richard ki kaptenn lekip e son vis kaptenn i Maya Biong. La nou ganny tou nou bann zwer, bann zwer ki ti dan konpetisyon in retournen. So, training i vreman ase entans, nou annan sa konba aktivite, so training i al pli byen prezan. E Maya, ou i ava fer ou trwazyenm Zwe de Zil la. En pti pe, ki sa i reprezante pour ou personnelman, pour en trwazyenm Zwe de Zil konsekitif, ou pe ganny swazir dan seleksyon nasyonal? Pour mwan i en loner, akoz mon'n sanz mon rol, i fer dezyenm Zwe de Zil la, mon pe zwe konman en setter. So, premyerman, mon krwar i en fason pour mwan montre leksperyans ki mon'n anmase avek bokou bann gran non dan volleyball. Me apre, petet mon kapab dir pour enspir mon pti fiy osi, ki pe zwe volleyball pour le moman. So, petet li osi i ava anvi antre dan sa sport pli serye e vin ranplas nou. Parey lantrener Onésime in fer resorti, i pe fer en sistenm rotasyon avek son bann zwer. Vanita Rose, ki 4 an pase ti zwe konman en atakan, sa fwa si pe zwe rol libero. Pour mwan, mon en dimoun ki toultan kontan defann, mon kontan pran resepsyon, mon kontan defann. So, i pa, napa diferans, me selman avan ou ti pe zwe rapid, la i bezwen pli konsantre akoz libero i bezwen bokou. So, mon ok ek sa. Zisteman, mannyer ou konpar en pti pe preparasyon pour sa enn Zwe de Zil konpare avek 4 an pase? Well, 4 an pase ti en pti pe pli an ord, mon mazinen, petet akoz sa COVID ki'n fer sa dekalaz. Me selman nou pe catch up byen, tou manrmay pe met ansanm, so. Pour resepsyonnis atakan, Nayeli Etienne, sa pour son dezyenm Zwe de Zil, e i krwar ki zot annan en bon lekip. Nou konsyan pour dir nou annan en tit pour nou al defann, e nou la, nou tou, nou lespri ansanm, nou pe al all out pour nou kapab sey retenir nou tit, ou menm fer pli byen tou. Fer byen. Zisteman, letan ou pe get group zwer ki zot annan la, eski ou krwar zot kapab fer li? Definitivman, napa zwer ki'n sanze, e kontrer in ranforsi, e nou byen kontan. Nou annan ankor pli bon, pli gro lafors ankor, e mon pozitiv, wi, sa ki arive, sanmenm. 4 an pase, mon ti pli zenn zwer, la ankor, sa lannen, mon ankor pli zenn zwer. Mon kontan, mon pe ganny ekspoze, e mon dezyenm Zwe de Zil, mon panse ankor, mon pe tap tou pour en meday lor ankor, parey mon premye. E wi, mon kapab fer en kou, en pe sikse dan volleyball mwan osi. Avek sa zwe ki pe vitman aprose, eski lekip i ekspekte annan bann lesanz avek bann klib etranze pour teste zot progre? Nou'n ganny dir ki anytime, milye Zilyet, nou pou fer en deplasman, swa Sri Lanka, swa dan Lenn, pour en training camp at least 10 a 12 zour, kot nou pou zwe at least 8 a 10 match laba. E ler nou tournen, sipoze pou annan en lekip ki pou vin isi tar Zilyet, kot nou pou zwe ankor de trwa match avek li. E mwan, mon pa les nanryen ater, konmsi. Tou le 2 a 3 semenn, nou fer en pti training camp Mahé. Mon zwe bann friendly match avek lekip zonm, preski tou le de sanmdi ki vreman pous nou. Seleksyon final pou konpri 14 zwer. Sirman, si annan en spor ki lespwar Seselwa i repoz lo la, se pa lot ki volleyball. E parey in leka pour sa bann dernyen lannen, i sir ki nou bann fiy pa pou dezapwent piblik Seselwa. Foutbol i enn parmi sa 19 spor ki enkli dan Zwe de Zil. En spor ki vreman popiler pandan sa zwe, kot nou lekip i lager avek nou bann vwazen Moris ek Madagaskar. Zisteman, lekip foutbol Sesel i an preparasyon pour sa 11yenm Zwe de Zil, kot la i annan en total 27 zwer ek lekip, me selman 23 ki pou fer deplasman pour sa enn Zwe de Zil. Nou ti ganny sans swiv enn zot sesyon lantrennman kot AstroTurf. Dernyen fwa ki lekip Sesel ti ranport lakoup dan Zwe de Zil ti an 2011, letan sa zwe ti fer lo nou later. Sesel ti bat Moris dan penalti, ero lekip Sesel sa letan ti golkiper Vincent Euphrasie. An 2019, nou lekip ti reisi ariv dan semifinal, kot la zot ti anba gidans lantrener Gavin Jeanne. Me nou ti perdi kont La Réunion lo skor 4-0 dan semifinal. Pa'n ganny meday, me selman mon krwar in successful dan en fason ou en lot kot nou kapab, nou pa pe dir koumsa nou pa'n ganny meday, nou plito dir nou'n reisi ariv semifinal Zwe de Zil. Me selman nou'n en pe difisil dan bann match, in pa'n fasil. Ek La Réunion, sirtou dan semifinal, me foutbol i koumsa, e finalman nou match trwazyenm plas, lafatig ti bokou avek Mayotte, letan se dernyen 15 minit, nou ti nepli annan kouraz pour nou sey pouse. Zisteman, en lot Zwe de Zil pe aprose e nou lekip i an preparasyon pour sa 11yenm Zwe de Zil ki pou fer an Madagaskar. Pour sa enn Zwe de Zil, se lantrener Vivian Bott ki lantrener sa lekip. Vivian in avek lekip nasyonal pour sa dernyen 2 an e sa latas ki devan li i pa enn ki nouvo pour li. Lantrener Vivian Bott pe ganny asiste par ansyen lantrener Anse Réunion Bruno Sandina, osi byen ki lantrener Saint Louis Rodney Choisy ek ansyen zwer Saint Michel Alex Nibourette. E Gérard Gontier li, i pe travay avek bann goalkeeper. Annefe, vi ki nou annan de trwa konpetisyon ki nou tonm ladan, legzanp COSAFA. So, COSAFA, enn, nou pe ale pour nou fer byen, me par kont osi, i en preparasyon li menm li pour Zwe de Zil ki pe vini. Akoz nou'n vwar bann lekip ki dan Zwe de Zil li menm, menm Moris, Madagaskar, Komor, La Réunion, i bann lekip ki i ase kosto e nou osi nou bezwen prepar nou vreman, vreman. Non, definitivman tou marmay i anvi partisipe, ok. Menm i annan bann marmay ki pa la la, me selman still tou dimoun i anvi partisipe. E mon krwar si tou dimoun i anvi partisipe, savedir moral bann dimoun pe look forward pour sa konpetisyon. Anyway, nou Zwe de Zil depi letan nou'n konmans, depi letan mon'n pran tim, lobzektif se ganny meday lor dan Zwe de Zil. Whatever, nenport ki fason, nou bezwen ganny meday lor. An tou, en total 27 zwer pe swiv bann sesyon lantrennman. Zis avan Zwe de Zil, i annan en lot latas pour nou lekip, sa i pa lot ki konpetisyon COSAFA ki pe al konmanse tre byento. Se defanser santral sorti dan lekip Côte d'Or, Benoît Marie, ki pou kaptenn sa lekip pour sa 11yenm Zwe de Zil ki pou fer an Out. Preparasyon li menm li touzour, nou annan preparasyon alaoter nou. Nou pe al enternasyonal. E preparasyon nou pe fer sa COSAFA la ki vin donn nou lavantaz pour bann game ki pe vini. So, preparasyon pour Zwe de Zil li menm li, nou pe look forward akoz vi ki COSAFA i premye, i vin en benefis pour nou, vi ki nou pa pe ganny bann game friendly isi. So, nou a pran sa COSAFA pour preparasyon pour Zwe de Zil. Pour sa Zwe de Zil ki la, mon krwar nou'n ase prepare, vi ki nou ti laba dernyen fwa Madagascar. E mon krwar nou konn en pe laplenn mannyer i ete, e nou konnen ki mannyer latmosfer pou ete. So, nou pou ale, nou pou try nou best, nou pou donn nou maksimonm posib. E mon krwar nou annan sans sa enn fwa pour nou ariv final, nou pe look forward pour nou ariv final. E sa ki vin apre, nou a dir mersi. Dan lekip li menm, i annan ki pe al partisip dan sa Zwe de Zil pour en premye fwa. Me pour defanser tre rekoni ek son klib Saint Louis, Judinho Matchot, i pa premye fwa ki i partisip dan Zwe de Zil. Preparasyon pe al ase normal, parey nou war. I mon dezyenm Zwe de Zil ki mon pe ale la, sa lannen la. Tou bokou mon ale anler akoz bokou nou la pankor gannyen meday lor pour Zwe de Zil. So, mon konman en zenn, mon ti a voudre pouse e tou bokou parey, menm lespri. Dan Zwe de Zil, mon prezimen, mon krwar nou kapab sorti venker. Kanmenm, nou ti'n zwe avek Madagascar, bann dernyen match la. Nou ti'n ganny defet, pa savedir ki i vreman pli for ki nou. Selman, mon krwar nou kapab make it. I paret ki lekip Sesel pe ganny sa bon preparasyon entansiv. Lekip Sesel, ler zot sorti konpetisyon COSAFA, zot pou al en kan lantrennman, swa Moris oubyen Letyopi, me landrwa pour sa kan lantrennman li menm pa ankor sir. Nou prosen size i basketball, kot Nasyonal Fanm Sesel pe antrenn de fwa par semenn e dan lekip i annan en douzenn zot. Dan dernyen Zwe de Zil, Sesel ti perdi dan match trwazyenm plas kont Moris. Definitivman, sa enn Zwe de Zil, zot pe lager pour ganny en plas lo podyonm. UABK ti swiv enn zot sesyon lantrennman. Lekip basketball Fanm Sesel pe entansifye zot lantrennman, kot la zot pe antrenn de fwa par semenn avek zot lekip preseleksyon ki annan 15 zwer an se moman. Selenan Sherman, ki ti fer lekip Beau Vallon Heat fer en double sezon pase, ki lantrener lekip fanm basketball. Son asistan lantrener i en non ki familye ek sa spor, sa se Simone Malbrook. Pour lantrener Lennon Sherman, i dir mannyer lantrennman pe ale ziska prezan. At the moment, it's going not bad. Okay, we have every time in training, we have about 13 players, 10 to 13 players. We still have to work on a couple of stuff, but we will get there as long we go. We're trying to make five practices now per week that we can get faster where we want to be. Ki bann pwen for zot pe travay lo la pandan training li menm? Well, in training right now, we're working a lot on defense, as you can see today. But we're also working on the offense because we know when we're going down there, it's different kind of basketball. It's not like here. They're gonna do a full court press on us. So we gotta be ready for that full court press which is coming on us, and that's what we're working mostly on. Parey lantrener Lennon in fer resorti, zot pe travay for lo zot defans, kot la zot osi pe ganny led ek ansyen zwer Sesel, Dominique Pillay. Sa lekip fanm pe al esey tap tou pour fer pli byen ki dernyen Zwe de Zil an 2019, kot zot ti anba gidans antrener Michel Malbrook sa letan. La zot ti sorti dezyenm dan zot poul e zot ti ganny bate kont lekip Moris dan match trwazyenm plas. Avek selman kat zwer dan lekip ki'n deza al partisip dan sa konpetisyon avan, sa lekip i plen avek bann zenn zwer tre talante. Durizan Barboche, ki zwe dan lekip Anse Etoile Star, pou fer son premye fwa ki al partisip dan Zwe de Zil, i dir mannyer leta lespri i ete dan lekip. Moral i for, nou tou nou pe siport kanmarad, espesyalman bann zenn, bann ki premye fwa parey mwan pe ale, nou pe siport kanmarad, nou pe met nou kanmarad for. Nou bann pwen for ki nou pe travay lo la i nou defans. Apre nou offense, mannyer nou pou fer nou latak, mannyer nou pou kordine kanmarad, mannyer nou pou reakte letan nou laba osi. Plis lo mannyer keksoz i ete laba, ki mannyer nou pou met nou pare pour nou kapab al laba. En pti pe lekspektasyon pour Zwe de Zil li menm. Well, hope for the best. Nou pe target pour nou kapab bouz pli devan, si nou kapab bat de trwa team, you never know. E nou, nou menm nou annan konfidans dan nou lekor ki nou kapab fer li. So, mon krwar nou a espere, nou a gete ki pou arive. Pour Sheriff Argatine, li enn bann zwer eksperyanse dan lekip, kot i ti al partisip dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer La Réunion. Preparasyon, mannyer pe ale pa mal. Konmsi pour get kit team ansanm, selman i mank enn de touch up, kekfwa nou a catch up dan sa de mwan, kekfwa nou a kapab succeed. Ki mannyer nou war training, konmans ase boner, ase tar, ki mannyer nou war? Progranm training li menm li konmans ase tar, akoz nou konmans training en an, konmsi en an avan Zwe de Zil, letan ou pe gete. Actually, parey pour en konpetisyon koumsa, pandan 4 an nou'n kite, nou sipoze at least pe join lekip pandan sa 4 an ki ti pe vini, nou sipoze at least pe zwenn at least manke en de mwan, en mwan koumsa. Selman, nou a gete mannyer i ale. Ti konnen ou dan dernyen lekip pour Zwe de Zil, en pti pe konparezon ant sa lekip 2019 ek sa enn ki la, ki mannyer ou war? Well, sa enn 2019 ti annan en pe zwer ki ti en pe aze, me la i en zenn lekip, mon krwar lekip i a kapab catch up, i annan en pe bokou lavites osi. Kekfwa nou a kapab fer parey. Well, lekspektasyon pour mwan i en pti pe ba, me selman ek lekip nou a kapab fer en parad koumsa, akoz lekip ankor zenn, i annan bann manm ki zot premye Zwe de Zil pe ale. Kekfwa zot a kapab make it, ki mon kapab dir. Sarah Rose, ki li osi en non tre popiler dan basketball, konman en zwer e osi en zofisye refri, li si i ganny swazir dan seleksyon final, ki pou konpri 12 fanm, i pou partisip dan son trwazyenm Zwe de Zil, kot i ti partisip dan sa enn 2015 e an 2019. Parey tou training, napa training ki fasil. I annan tou sort kalite fason ki toulede coach pe esey fer nou bouze fizikman. Akoz ou war pour dir level basket madanm en pti git ba, so nou pe esey met en pe lentansite dan training. Sa team ki la, manrmay, pa tou manrmay ki annan sa leksperyans, mon kapab dir, parey Zwe de Zil, swa son parkour, i annan en pe ki annan, i annan en pe ki napa. Selman avek mwan sa ki mon annan, mon pe esey pous sa bann ki napa. Pour mwan montre zot konmsi pour dir laba pe al pli tough ki parey i ete isi. Ou annan okenn lekspektasyon pour sa enn Zwe de Zil li menm? Pe looking forward pour ale premyerman avek mon lekip, pour al pour mon pei osi. Mon sey mete ansanm avek manrmay, nou a gete mannyer i ale. Lekip fanm basketball Sesel pe al tap tou pour fer zot meyer posib kont zot bann oponan dan sa enn Zwe de Zil. Lantrener Lennon i dir zot sipoze fer en training camp byento e ki lekspektasyon i annan avek sa group fanm pour sa zwe. We're going for a training camp soon for 2 weeks, okay? In the training camp, we're gonna have more trainings. We're gonna have morning trainings, midday trainings, afternoon trainings. In the evening, we're gonna have games against teams, other ladies' team which are stronger, that we can work on where our weakness is. Okay, and then when we come back from the training camps, we can really finish on that weakness which we have. We can work on that, that we're ready for the IOIG. Well, we're going down there. We're gonna give our very, very best, okay? If we get a medal, we get a medal. If we don't get a medal, at least we did our best, okay? Because, okay, we only had about 6 months practice, okay? So that's a little bit different. Other countries, they have longer practice. They're practicing for over 2 years and all that for this. So we give our best down there. Pour en pe letan, ti pe annan dout ek lensertitid lo si vreman Madagaskar i dan en pozisyon pour organiz 11yenm Zwe de Zil. Avek letan ki pe pas sitan vitman, ziska Mars, ti pe napa okenn kominikasyon sorti kot sa pei organizater lo son pozisyon vizavi sa pli gran manifestasyon sportif bann atlet larezyon, ki'n progranmen pour le 23 Out ziska le 3 Septanm lo Grande Terre. Me tou ti konfirmen le 19 Me pandan miting Cuije, kot la komite lorganizasyon ti devwal logo ek lim sa zwe. E depi la, in en batay kont letan pour tou enplike. Parey in leka sa bann dernyen edisyon, SBC in enn bann partner kle dan transmisyon sa zwe, ki swa atraver radyo oubyen televizyon, pour anmenn li pli pre avek son lodyans. Avek bi etabli e finaliz en plan transmisyon, ant le 5 a 10 Zen, en lekip SBC ki ti konpri trwa dimoun ti Madagaskar, lekip ti dirize par Depite Sef Egzekitif SBC, Cindy Woods, akonpannyen par Patrick Hoareau, ki responsab progranm televizyon, ek Johnny Souris, ki li i kordinater teknik ek lozistik kot SBC. Patrick, ki pou pe kordin lafason ki SBC i kouver sa zwe, i koz lo bi zot vizit. Nou ti anvi konfirm en pti pe nou plan, lekel pou fer kwa, an menm tan osi vwar sir plas landrwa kot nou pou fonksyonnen. Si ou le, ti annan de vole. I bon dir ki sa nou vwayaz laba i osi koensid avek Lasanble Zeneral R3, e nou konman teknisyen, nou ti enterese pour konnen kote volebol pou fer, kote laboks pou fer, kote foutbol pou fer, menm si parmi nou gran, gran, gran problenm, nou gran challenge, sete pour ganny en kalandriye levennman osi, ki ti pou ed nou finaliz nou bann plan, ki mannyer nou kouver. Patrick, ki sa Zwe de Zil Madagaskar pour son 10yenm, i annan bokou leksperyans an term kouvertir sa zwe, e i dir ki pour sa enn, en konponan kle i manke. En sant medya, en sant medya i pa en sant de pres, en sant medya i en landrwa kot lo sa ki nou'n agree pour kouver i arive. Si ou pe kouver volebol e lot pe kouver laboks, i ariv en landrwa santral kot tou dimoun i ganny akse, kot tou pei, tou zournalis, tou manm medya lezot pei i ganny akse avek. E sa normalman se stasyon ot, se Madagaskar ki ti devret prevwar sa, me nou konstate ki zot napa preski, well, nanryen, zero, ni 5% zot napa. Zot napa en landrwa ki sa i kapab ganny fer, savedir ki nou apel nodal, nodal ki resevwar, parey mon'n dir, nou travay lo la, nou servi bann zimaz, nou swazir sa ki nou anvi, e menm landrwa ki fer difizyon, ki fer distribisyon. Menm landrwa ki en match volebol i al La Réunion, en match foutbol i al Sesel, e koumsa. Sa fasilite pa pare ditou, napa ditou. Fas a sa sitiasyon, i kler ki i enposib pour fonksyonnen parey sa trwa dernyen Zwe de Zil, kot lodyans Losean Endyen in ganny sans partisip pli plennman dan sa levennman, par lefet ki zot in resevwar plis zimaz, me sa fwa si i pa pou leka. Alors, ki mannyer keksoz pou ete? Ki nou'n bezwen fer, anfet, sete reprezantan MBC ki ti vin avek en propozisyon. Si Madagaskar, ORTM, zot napa sa fasilite, Moris fek fini organiz Zwe de Zil 2019 e zot ti annan tou sa fasilite, akoz nou pa fer sa ki Moris i annan konman en set-up deza la, fer sa travay, fer sa louvraz ki Madagaskar pa kapab. Sa i vedir ki olye ler nou al sir plas pour al filmen volebol, laboks, foutbol, atletik, louvertir klotir, tousala i ariv Moris dan sa sant medya ki nou ti pe rode. E Moris, li prezan, li, i sa landrwa kot bann dimoun i kapab ganny bann zimaz e li i kapab fer distribisyon dan bann lezot pei. Sa nou'n fer propozisyon, e lefet ki nou'n fer propozisyon, nou'n bezwen demann R3, nou pa kapab zis pran en desizyon koumsa, demann R3 pour demann lotorite malgas par lefet ki sa Zwe de Zil i pour zot. Eski zot oke, menm si zot in aksepte pour dir zot napa okenn fasilite pour met a nou dispozisyon, nou pa ankor ganny larepons pour sa. E si an ka Madagaskar zot napa difikilte avek sa propozisyon, nou bezwen vwar si MBC li, prezan, i aksepte pour li zwe sa rol, parski sa i pou en travay adisyonnel, mon mazinen i pran en serten kou avek, zot bezwen pran en desizyon pour vwar ki mannyer sa pou fonksyonnen. Donk, depi ler nou'n tournen, nou pe esper sa desizyon ganny pran ki nou santi pe tarde. E an menm tan osi, nou bezwen mazin lezot opsyon, si travay silo. travay solo, al sey fer ki ou kapab ou tousel, me nou kapab mazinen ki pou rezilta, ki kantite zimaz, lodyans ki reste deryer pou kapab resevwar. Si nou pa groupe, nou vin pli for ler nou annan kat stasyon ansanm ki nou pe servi resours. Eski zot vwar pour dir Madagaskar i dan en pozisyon, i pou kapab e pou delivre en zwe ki alaoter, parey ou'n fer referans avek sa trwa dernyen zwe ki'n pase? Sa kantite letan ki reste ziska zwe, i annan en kantite travay ki bezwen ganny fer. E probableman en pei pe organiz en zwe parey, ti pou bokou pli meyer si ta travay ki ti bezwen fer ti'n fini ganny fer avan. Nou'n vizit bann landrwa zwe e i pa ti sert pour dir sa landrwa ki pou sa disiplin pou ganny fer. Nou sipoze al en sit pour vwar kot natasyon pou fer, en sel basen olenpik ki zot annan, 10 koulwar. Ler nou ariv laba, nou ganny dir pour dir nou pa pou kapab vwar sa basen pour rezon ki nou pa'n ganny konpran. E ler nou retournen, i reanmenn nou en lot basen ki selman sis koulwar, ki pa standar olenpik, i fer nou konnen pour dir se la ki Zwe de Zil pou fer. Nou al vizit en landrwa kot laboks, kot Sesel i enterese pour sort met nou bann resours. Nou ganny dir la, me selman at the same time, nou ganny dir ki i riske sanze. Anfet, nou ankor pa sir kote egzakteman sa bann keksoz pou ganny fer. Me nou pe konmans ganny serten lenformasyon kot pe met nou en pti pe dan en serten probableman finalite, me nou ankor pe esper sa dokiman ofisyel pour finalman konkretize, pour dir tel disiplin pou fer la, pour nou kapab konnen ki mannyer nou deplase, me avek Madagaskar, sitiasyon mannyer i ete, kot ou bezwen tou, ou bezwen fer tou, ou prop mwayen transpor, ou prop mwayen pour ariv kot sa, ou prop mwayen pour anvoy sa bann zimaz par teknolozi ki pou ariv dan son destinasyon. Donk, i ase konplike e definitivman, probableman, sa bidze ki nou ti annan, i pa pou sifi si vreman nou anvi fer parey nou ti anvi fer, nou ti fer 4 an pase. Parey tradisyon, Sesel in adopte pour transmet volleyball ek laboks an direk, me pa ankor konfirmen lekel ki pou ganny priyorite lo kanmarad. Ziska ler pa sir si seremoni louvertir ek klotir pou ganny transmet an direk. Manm ATWA, nou ekspekte ki se stasyon ot ki pou asir sa bann gran levennman, parski se ou ki konnen ki mannyer seremoni pou ete, ki bann tablo kiltirel ki pou annan, se ou ki pou konnen ki mannyer pou eksplik tou sa la. Me depi ler nou'n kite, ler nou'n vin la, nou pa ankor ganny sa lasirans ki sa i pou ganny abouti. Patrick in les nou konpran ki dapre son lobzervasyon, ziska ler i napa sa lanbyans Zwe de Zil parmi bann Malgas, petet sa i akoz sa zwe pe deroul dan en lannen eleksyon ki an Septanm, e sa pe tir en pe latansyon lo sa zwe. Konpare avek avan, in konfirmen ki tou bann aktivite sportif pou deroul otour kapital Antananarivo. Dan ou leksperyans, mannyer ou pou dekrir lorganizasyon e tou sa, konpare avek bann zwe oparavan? Ben, i bokou pli difisil, mwan, si ou fer mwan konpar, premye fwa Madagaskar ti organiz zwe 90, pa ti neseserman keksoz fasil, me petet zot ti en pti pe pli organize parski zot ti pe anvi, si ou le, bezwen en serten lanvi lotorite pour organiz sa zwe pour li meyer. Nou demann kestyon lo akreditasyon, nou pa tro sir ki mannyer nou pou fer. Si ti devret atraver medya ki fasilit keksoz pour nou, oubyen si atraver nou komite lokal ki pou fer sa pour nou. Anfet, nou pe konmans ganny en pti pe lenformasyon. Nou vizit Madagaskar, nou ti anvi koz ek bann dimoun ki ti kapab donn nou bann lasirans, bann keksoz final, nou pa'n zanmen zwenn zot, zot okipe. Anfet, dan serten meeting ki nou'n fer avek bann Malgas ki nou'n vin kot zot, zot pe kit meeting pour al lot meeting, ki vedir zot en pti pe dezorganize, e mon pou vreman kontan si alafen sa zwe i ganny fer, mon kapab dir in en reisit 60 poursan, parski ki mannyer keksoz i ete la, mon pa pe war li pour dir i pou, e sa i pou enpakte lo bann atlet, i pou enpakte lo lorganizasyon. And nou a war, e zis se ki nou bezwen reste pozitif e met pare pour nou adapte avek sitiasyon. I annan challenge letan Madagaskar, zot pou dan plen liver. Donk, i annan sign pour deal avek, avek ou bann sirkilasyon. I pou, sa ki nou dir, en gro montanny, in a way, si ou le, bann atlet pour nou monte, pour nou kapab fer sa ki nou anvi fer. An tou, 19 disiplin sportif pou form parti sa enn zwe, e Sesel pou partisip dan 16. Fodre fer remarke ki labsans remarkab i bann sports lo delo, avek sirkonstans otour sa zwe Madagaskar, eski pa in ler petet pour revwar son lenportans? pour mwan, i konmans perdi en pti pe son bann sans fraternite, rankontre, esanz kiltirel, esanz sportif. Mon war i vin konmans politik, i konmans antre ladan, me i konmans vin napa fair play. Mon konmans swazir ki disiplin pour mon mete pour mon ganny plis meday. Mon tir bann aktivite, bann disiplin ki, en bann disiplin ki devret regroup zil, se bann disiplin lanmer, disab. Nou tou nou annan sa. Losean Endyen i antoure delo, e ou tir lavwal ki permet, delo ki permet mwan ariv kot ou, ou tir tou bann aktivite lavwal, e beach soccer avek beach volleyball, ki osi i annan serten senbolik nou zil, ou tir sa, ou met sepa kwa ki bann disiplin. Donk, mwan, mon krwar i neseser ki i annan fason pour revwar Zwe de Zil e konmans met an ekri byen bann lobligasyon, si ou le, ler ou pou organiz Zwe de Zil, i annan set disiplin oubyen wit disiplin ki otomatik ou bezwen organize. Pa dir mwan ou pral tir fles ki mon pa tir fles, ou pral anvoy mwan levennman ki mon pa fer, mon pa war li fer, mon krwar nou devret tonm dakor ki sa zwe i retourn avek son relevans ki ti avan, and mon mazinen kekfwa i a vreman donn sans sa levennman, akoz i pa souvan ki nou bann atlet, i en stage ki zot mezir zot, pour zot, avan zot al Lafrik, pour zot konnen ki distans zot ete, e petet sa levennman i fer zot pran en desizyon pour, eski mon pou et sportif, res sportif, oubyen non, sa i pa mon domenn. Mon krwar nou bezwen revwar sa zwe. Sete isi, lo Stad Popiler, ki lekip La Passe ti fer son listwar ler i ranport lakoup knockout pour en premye fwa. Fodre rapel ki La Passe ti bat son vwazen Anse Réunion 1 gol lo 0 dan match final ki ti zwe isi menm. Ozordi dan magazin, Jefferson Kiledo ek komantater foutbol Bernardo Assamy pour analiz sa match. Me la, savedir, letan nou konmans analiz sa match, nou kapab dir, eski nou pou dir pour dir Anse Réunion ti byen konmanse, akoz nou ti war zot konmans, zot ti fer premye lese, nou kapab dir, lo gol La Passe. Ler ou get game antye, mon krwar La Passe i favori, e La Passe, mon krwar, in montre son lentansyon byen boner. Anse Réunion, li, in ganny li zis en sans. Mon prezimen in ganny zis en sans, en sans ki in fer, in fer en gol atenn lo gol, me selman ti off target. Apre sa, Anse Réunion pa'n, akoz sa final, i ti en final ki, anyway, i ti en final ant de tim Digwa, me selman final, i ti en bann very poor final, wi. E ler ou get li, Anse Réunion, mon prezimen in fer enn, La Passe, mon prezimen in fer de. Apre sa, apre, in ganny en gol. E selman, ler ou get game, i ti tro for kontak fizik. Enn kont enn, bann zwer vreman, bann zwer vreman dir. E apre sa, ler La Passe in pick up, zot in ganny momentum dan match. Me la nou war zot vin en pe pli dominan, zot in ganny plizyer sans pour zot kapab score. Non, ler nou get premye gol Jefferson, letan nou gete, nou war Brandon Fanchette, lo lezel, lo lezel, Brandon Fanchette, i kontrole, i fer en dribble, apre i fer en sant. Ankor, i poor markaz lo defander Anse Réunion. Ou pa kapab les en boug kontrole, fer en cross, ki ankor i move bad defense, apre i cross i al lot kote kot Aboudou. Aboudou zis fer en pti lay-up, gol. Tafita i met. Tafita i score, tap lo poto, i antre dan gol. Ankor i montre ou defansiv, Tafita ti lib, Aboudou ti lib, cross i ganny leve, move defans. Tou bann, mon prezimen bann defander Anse Réunion ti pe get boul, pa ti pe get zwer. Ti annan lerer defansivman, ou kapab dir, Anse Réunion ti posibleman kapab evit sa gol, me selman La Passe ti pran lavans. Wi, konsantrasyon, letan ou pe dan final, ou devret pe anpes sa boul kot Mark, kot Brandon Fanchette, boul pa ti devret pe ganny center pour al kot Aboudou. Letan ki Anse Réunion in perdi Dieter Constance dan zot kote lezel, in defayans, ou kapab dir ki ti tro vit, ki'n fer Anse Réunion pa kapab retourn dan sa match? Posibilite, wi, akoz sa, Dieter Constance, en bon pti zwer teknisyen. In fer de trwa run ki ti byen. Wi, posib, wi. Akoz kekfwa son depar, kekfwa in, konnen, me selman ankor mon swete Ti Dalon in recover vit. E Ti Dalon i annan potansyel. Apre sa, La Passe ti ganny en lot sans pour zot double score, ti annan sa penalti, fot goalkeeper Rose lo Brandon Fanchette, i en fran penalti, me domaz, Florent pa mete, ou ti ekspekte en lot zwer petet tape? E selman, ler nou krwar Jefferson ti pe koz sa dan komanter, nou ti krwar Reno ki pe al tape. Wi, nou ti krwar Covino, bann dead ball situation, ti toultan Covino. Wi, be selman, OK, ankor sa ger, se ler Florent i tap lo poto. Sa ti en sans, nou tou nou ti krwar ki sa lakoup, ou a krwar i pou Anse Réunion, kantmenm i pa ti pe zwe byen. Me selman letan ou gete, mank sa penalti, i annan sa gol, be Anse Réunion pa'n anmenn nanryen, pa'n anmenn nanryen ankor ofansiv. Apre dezyenm lanmwatye, Anse Réunion ti konmans antre for pour sey rod en gol, me selman ti napa sitan bokou aksyon parey nou ti pe swete dan sa match, me ti annan en sans ki Wayne 2000 ti gannyen. Nou pe mazinen ki i ti kapab head boul atraver gol, dan plas se li menm ti en sans fasil. A, me la ou pe get Didier Versen, ankor en good sant ki ankor i mank. Ki i ti anvi fer, parey mon ti dir ou dan bwat, bann dernyen tyer koumsa, ou bezwen konnen, swa ou head dan gol, swa ou fer en vole, ou al dan gol, swa si pe mete, ou met lo zwer. Wi, i met direk dan. Selman letan ou gete la, ti annan zwer ki, letan boul i vin kote mil la, ti kapab kekfwa head la, ti annan lespas la pour Nardo, nou pe gete, Nardo ki kapab score. I pe demann, i pe dir akoz pa ti'n pas li toule. Sa dernyen boul ankor, kekfwa ki'n let zot down ankor. Apre, en lot sitiasyon, nou kapab dir ki'n gat en pti pe sa match ver lafen, ti sa kart rouz ki le de zwer ti gannyen, Heroy Jupiter avek Safino. Letan ou get sa aksyon, ou war i fer toulede ganny en kart rouz. Non, pour mwan, mwan kantmenm ler nou ti pe fer komanter, Jefferson. Wi, Leroy, mon prezimen, Jupiter in pous Leroy. Safino in pous li. Safino, wi. Be ler ou gete, ler i pouse, wi, i en foul. Refri, mon prezimen, in donn en foul. Me selman ler ou pou retournen, ou pou taye pour vin anver ou loponan, otomatikman retaliation. Retaliation, se en kart rouz. Ou anvi lager. Wi. E sa i byen, sa bout i byen, en kart rouz. Me selman lot kote, non, mon, kekfwa ti a ganny kart zonn. De kart rouz, non. Mon santi non. Sa kart rouz, pour Anse Réunion, i pa zistifye. An gro, ki mannyer ou pou dekrir sa final la, parski ranport son premye tit, knockout, pour al La Digue, anefe, tou fason, lakoup ti bezwen sot delo sa lannen, me ou dekrir listwar ki La Passe in fer la. Wi, be selman letan ou pe get li, sa game, mon krwar bann game, sa, dan game, son pwen pli for, se sa gol. Apre, sa penalti, sa de kart rouz, sel bann koze ki nou kapab koz lo game. Apre sa injury. Apre, napa gran keksoz pour sa final. Me selman, ankor, La Passe in fer lesansyel. Apre final, pa ou konn Jefferson. E dan final, anler, i pa zoli. Wi, dan final, kou vini, mon krwar ekip bokou lanvi, e sanmenm sa ki mon prezimen ki'n avek Anse Réunion, byen prepare, ler i vini, napa lanvi. Wi, Anse Réunion, La Passe in vini fer lesansyel, met zis en gol, i ganny final. E prezan, Jefferson, e sa Sanmdi, mon krwar, La Passe i fer son premye lakoup ki anmenn La Digue dan lakoup knockout. Me pa oubliye, mon krwar ti, sa Sanmdi ti en bann soz istorik. La Passe i ganny son premye lakoup, Man City dan Europe, lakoup Lerop, i ganny son premye. Wi, e ankor de final, ou kapab dir de final ki pa ti tro annan. Se avek foutbol ki nou termin magazin pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Gard randevou avek nou lekip pour en lot magazin spor ankor dan en mwan. I reste zis pour mwan dir zot orevwar e pas en bonn fet nasyonal.